Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Matthêô čih. Črăn 1 mơ̆ng glông 18 truh pơ 22. Tơkeng kơ Yêsu Khua tui anai, Maria amĭ ñu djă kông laih hăng Yôsep, hlâo kơ gơñu dŏ hrŏm, jing Maria ƀă ană mơ̆ng Jua Adai. Yôsep ung ñu, mơnuih tơpă, ƀu kiăng sal ñu ôh ƀơi anăp arăng, hơnŭn pơdŏp či pơtloh soh. Laih pơmĭn pơsĭt tui anŭn, anai Yang Hiam Khua Adai pơƀuh kơ Yôsep lơ̆m rơpơi, laĭ: Ơ Yôsep, ană Dawid, anăm huĭ ôh čơkă tŭ Maria mô̆ ih amăng sang ih, kơyuadah ană ñu ƀă jing mơ̆ng Jua Adai. Ñu amra tơkeng rai ană đah rơkơi, ih amra pơanăn ñu Yêsu, yua kơ ñu pô amra pơtlaih khul ană čar ñu mơ̆ng tơlơi soh sat gơñu. Dôm tơlơi anŭn jing đah mơ̆ pơgiŏng tơlơi Khua Yang, Khua Adai yua pô ba hiăp Adai laĭ: Anai pô dra hơčih amra gem hăng tơkeng ană đah rơkơi, arăng amra pơanăn ñu Emanuel, či laĭ Khua Yang Adai dŏ tŏm ta. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal pă bơyan čang. Tơlơi mơak anŭn jing Khua Yang Adai dŏ tŏm ta. Jing anŭn mơnuih ta hmâo Khua Yang Adai dŏ tŏm. Anŭn yơh tơlơi yôm, tơlơi mơak, tơlơi hiam hloh kơ ƀing ta. Pô Khua Yang Adai dŏ tŏm ta anŭn jing Yêsu Khua. Hăng Yêsu Khua tơkeng rai jing mơnuih ta mơ̆ng Maria, samơ̆ mơ̆ng Jua Adai. Mơ̆ng Jua Adai. Anŭn yơh jing yôm biă mă. Yêsu Khua jing phŭn Jua Adai brơi kơ ƀing ta. Ñu jing mơnuih yua mơ̆ng Jua Adai. Ñu amra mă bruă hăng pơhiăp hăng rơbat tui Jua Adai amăng djŏp mơta. Lơ̆m ñu djai hăng hơdip glaĭ, anŭn yơh ñu jing Jua pơhơdip. Hăng ñu brơi Jua Adai brơi kơ ƀing ta. Hăng Jua Adai pơhơdip glaĭ brơi kơ ƀing ta. Brơi ta jing ană Ama Adai. Ta dưi iâu đĭ Khua Yang Adai Ama, Aba, ơ Ama, yua mơ̆ng Jua Adai mơ̆n. Hăng mơ̆ng anŭn abih tơlơi hơdip ta jing mơ̆ng Jua Adai. Anŭn yơh jing tơlơi hơdip phrâo. Ta rơbat tui Jua Adai amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Djŏp bruă ƀing ta. Bruă anet, bruă prŏng, yua mơ̆ng Jua Adai soh. Yua anŭn yơh, tơdah ta čơkă tŭ Yêsu Khua, ñu jing phŭn Jua Adai brơi kơ ƀing ta, ƀing ta hmâo Jua Adai dŏ hăng ta mơ̆n. Ta pơñŭ laih amăng Jua Adai. Hăng lơ̆m anŭn kah ta mơ̆ thâo hluh djŏp mơta. Ƀu hmâo Jua Adai, ta ƀu dưi thâo hluh tơlơi hơgơt hơgơt ôh. Ơi Yôsep anai, yua mơ̆ng Kar hăng amĭ Maria mơ̆n. Amĭ Maria ƀu thâo hluh ôh lơ̆m Yang Hiam pơthâo brơi kơ ñu. Biă dah lơ̆m Yang Hiam laĭ Jua Adai amra trŭn rai ƀơi ih, lơ̆m anŭn ñu dưi laĭ glaĭ: Jing bĕ kơ kâo tui hiăp ih. Anŭn. Hăng mơ̆ng Jua Adai kah ta mơ̆ thâo mă bruă. Ta mơ̆ thâo jing pô ngă gơ̆ng kơ Khua Yang Adai. Yua anŭn yơh ta ƀuh amĭ Maria mơ̆ng ñu čơkă tŭ Jua Adai, ñu tơgŭ mơtam, jĕk mĕk nao pơ sang yă Êlisabet, kiăng kơ gum djru brơi kơ sang Êlisabet či tơkeng rai ơi Yôhan pô pơñŭ, pô pơprăp jơlan brơi kơ Yêsu Khua. Hăng anŭn amĭ Yôhan pô pơñŭ anŭn, yă Êlisabet anŭn, lơ̆m anŭn ñu thâo hluh yua mơ̆ng Jua Adai. Yua anŭn yơh bă kơ Jua Adai ñu laĭ: Hiư̆m kâo thâo hmâo amĭ Khua kâo rai pơ kâo anai? Anŭn yơh ñu thâo krăn Maria ƀă laih hmâo ană, hăng ană anŭn jing Khua Adai. Tơlơi anŭn Jua Adai đôč dưi mơ̆, dưi pơtô brơi, pơthâo brơi. Tơdah ƀu hmâo Jua Adai, Êlisabet ƀu thâo hluh ôh. Hăng Êlisabet yua mơ̆ng Jua Adai ñu dưi laĭ mơ̆n, ñu bơni kơ amĭ Maria: Bơni kơ ih, mŏ ah, kơyua dah ih tui gưt djŏp mơta, djŏp tơlơi pơhiăp mơ̆ng Khua Yang Adai amra jing biă. Hăng ơi Yôsep anai, ta hmư̆, ta ƀuh anai, lơ̆m ñu aka ƀu hmư̆ anŏ Yang Hiam laĭ brơi kơ ñu, ñu mĭn tui mơnuih ta đôč. Kơyua dah Maria aka ñu aka ƀu dŏ hrŏm ôh, jing ƀă ană hĭ. Maria pơthâo brơi kơ Yôsep, yua anŭn ñu pơmĭn tui mơnuih ta. Ô, samơ̆ ñu khăp kơ amĭ Maria, yua anŭn yơh ñu ƀu sem kơđi ôh kơ amĭ Maria. Yua samơ̆ ñu kiăng kah hăng pơtlaih brơi soh. Samơ̆ Yang Hiam laĭ ană Maria anŭn jing mơ̆ng Jua Adai. Anŭn yơh, lơ̆m anŭn ñu tui gưt hăng čơkă tŭ amĭ Maria, čơkă tŭ Yêsu Khua amăng sang, kiăng kơ wai lăng brơi, kiăng kơ čem brơi. Anŭn yơh, Jua Adai jing phŭn tơlơi hơdip brơi kơ ƀing ta mơ̆n. Hmâo Jua Adai kah ta mơ̆ dưi jing ană Ama Adai. Hmâo Jua Adai kah ta mơ̆ thâo hluh. Jua Adai, hmâo Jua Adai kah ta mơ̆ thâo hơdip. Hmâo Jua Adai kah ta mơ̆ dưi mă bruă anai anŭn. Yua anŭn yơh, ơ adơi amai adơi ayŏng, ta čơkă tŭ bĕ Yêsu Khua. Yêsu Khua rai hăng ñu brơi Jua Adai brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh tơlơi phŭn yôm brơi kơ ƀing ta amăng bruă ñu pơtlaih ta. Ñu pơtlaih ta amăng tơlơi ñu brơi Jua Adai brơi kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh, lơ̆m ta čơkă tŭ Yêsu Khua, ta čơkă tŭ mơ̆n Jua Yêsu Khua. Yua anŭn yơh, ta dưi iâu: Ơ Yêsu Khua, rơkâo Ih rai bĕ. Hăng ta dưi laĭ mơ̆n: Ơ Jua Yêsu Khua, rơkâo Ih rai dŏ hăng kâo. Yêsu Khua hăng Jua Adai hăng Ama Adai jing Emanuel, Khua Yang Adai dŏ tŏm ta. Bơni kơ Khua Yang Adai. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ Pô Jua Adai. Bơni kơ abih bang ƀing ta hmâo hmư̆ kâo laih.